Kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya South Eastern Kenya University, SEKU, ũvonge wa Makueni, nĩkyakwata ũtalo wa mbee wa amanyĩw'a 600, na ala mekwĩthĩwa maisomea kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ na kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Wote. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwathana kũkwatĩanĩa na kĩmanyĩsyo kĩĩ na kũkĩtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kauta kwĩvo kũmongelanga kĩlungu kĩnene kya kĩtheka nĩ kenda kwamangya kĩmanyĩsyo kĩĩ. Caleb Kyalo nĩ livota witũ kuma Wote. Ũvonge wa Wote, kana Wote Campus, wa kĩmanyĩsyo kya SEKU ũmũnthĩ nĩwakwata amanyĩw'a mbee wa 600 na ala mekwĩthĩwa makĩkwata imanyĩsyo syoo kuma kĩsesenĩ kĩĩ. Amanyĩw'a ala mathamw'a kuma kĩsesenĩ kĩnene kya kĩmanyĩsyo kĩĩ na kĩla kĩ kwa Vonza, Kitui. Amanyĩw'a nĩ ala me mwaka wa kelĩ na mwaka wa katatũ. So, apart from simply being a teaching and learning facility, this is a building par excellence. We have libraries here, we have computer rooms. We will soon be delivering computers here, state of the art. We have an innovation incubation hub or center. We have provided Wi-Fi. We have guidance and counseling facilities. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, ũla nĩwe e mũeni mũnene wa ndaĩa, nĩwathana kũkwatĩanĩa na kĩmanyĩsyo kĩĩ nthĩnĩ wa mũvango wa kũkĩamangya kwĩsĩla kũkĩongela ĩlungu ya kĩtheka kwondũ wa kwĩkĩa myako mbeange na ĩngĩ kũkĩnenga title deed. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu, na ũla wenda kĩmanyĩsyo kĩĩ kwamangw'a na kũnengwa mwanya wa kwĩyũngamĩa na kũtw'ĩka yunivasĩtĩ ya mbee Makueni. Agriculture and matters factories tutakuwa tukifanya pamoja and we will be meeting. And let's establish a method where these students can have once in a while a talk with the county commissioner, a talk with the speaker, a talk with the governor, a talk with our ministers, mawaziri, a talk with the deputy chief justice who comes from this county, Philomena Mbete Mwilu, et cetera, et cetera. We want to motivate you and we want to show you by example people who have succeeded by just putting in time and hard work. We were told that there must be a constituent college which then will transform itself to a fully fledged university. Since in Makueni we have sufficient land and we are blessed, we may not be blessed with rains, but we are blessed with lands and brains. Since we migrated from 5 to 28, I'm properly briefed that we require 50 acres within a certain locality to establish a university. And Governor, I would request that before more people come to request for more land, in the assembly and the leader of the majority here, we are willing to amend the land use plan to provide more land for the SEKU University in Wote. So that then we can get to 50. Amanyĩw'a aa mekwatĩw'a kũendeea na kũminũkĩlya masomo moo kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, kũu ũtalo ũngĩ mbeange wa amanyĩw'a ũkĩkwatĩw'a kũthamĩw'a vaa ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.